Imaassinnaavoq taamatut aamma pisoqarsimasoq. Kisianni uanga isumaqarpunga miserratigisinnaajunnaariartussaassagipput ima una Naleqqakkut qinerneqangaatsiarsimanerat, Qarsoq Høegh-Damip qinerneqangaatsiarsimanera assiliaq taanna takullattaalerunarparput kisitsisinut ukunani tulliuttuni. Pissanganassaaq aamma una naalakkersuisuutitat massakkut ikinnerusuni taaguunneqarsimammata ukua oqarsinnaagutta nutaanerit sassartut Qarsoq Høegh-Dam aamma Ellen Schafe uteqqikkaluartut politikkimut taakkua amerlanerusunik taaguunneqarsimammata. Maanna oqarfigineqarpunga tassa kisitsisit aamma soqutiginartut allat tassalu Danmarkiminngaanneersut taakkua nuisissinnaanngorsimagigut, tassa Danmarkimi inernerit imatut isikkoqarput, oqartarput aappaluttukkormiut 84-inik, tassa taakkua inuttalerneqartussanngorput kiisalu 77 tungujortukkormiut. Qeqqaniipput Moderaterne tassa 14. Qanoq uku taakku paasisassat, Sara Olsvig? Tassa ukua talerperliuniat tungujortunik taasartakkagut ukualillat ila akunnermuli, qanormaanna taagigut, Moderaterne akunnerani suleqatissarsiortutut inissisimasut ila aappaluttukkormiunut tungujortukkormiunullu aamma tamanut saassinnaasut, ilanngukkaanni talerperliuniat 91-imut killissinnaapput. Tassa 90-imut ila killittussaagamik. Taamaammat 77 14-ilu katikkaanni 91-iupput. Tassani apeqqutaasupilussuussooq ila Dansk Folkeparti Moderatikkunnik suleqateqarsinnaavaa, imaassinnaavoq Inatsisartutigut taaseqatigiittarnikkut inissiinikkut taamaaleriataarsinnaasut, kisianni nalunngilarput taakkua ikinngutigiippallaanngillat. Illuatungaanili aamma takusinnaavarput ukua saamerliuniat 84-imut killissimapput kingullermi qaffasinnerupput. Kingullermi tassa nunatsinni Savalimmiuniillu qinikkat aalajangiisunngorput ukua saamerliuniat naalakkersuisunngortitsisinnaagaluarlutik talerperliunianik suleqatigeqanngikkaluarlutik, kisianni tassa toqqarpaat una Moderatit suleqatigalugit Venstrekkullu suleqatigalugit qeqqatungaaniittunik naalakkersuisooqatigiinnik pilersitsissallutik. Taamaammat suli pisoqarsinnaavoq, una nalunanngitsoq ataaseq tassaavoq nunatsinni Savalimmiuniillu qinikkat sunniuteqarujussuassanngillat naalakkersuisunngortitsiniarnerni. Taamaammallu qinigaasussat piareersalereertariaqassapput alla sakkugalugu piumasaminnik angusaqarnissaminnut. Soorlu suna sakkugisinnaava? Soorlu ila soorunami aamma ataatsimiititaliani issiaviit qassit pissanerlugit ataatsimiititaliani Folketingimi inuit 29 ilaasortaaffigisarpaat. Taava issiaviit taakkua agguataarneqartarput. Taaseqatigiittartut inissititernerminni partiit ataasiakkaat qassinik qinigaasimanerit apeqqutaatillugit. Taava ilaanni pingaaruteqartorujussuusinnaasarpoq partiit ilaannut uani ataatsimiititaliani ima amerlatigisunik, ima amerlatigisunik ila ilaasortaatitaqartarnissaq. Taamaammat kisitsisit taakkua aamma qiviaqqissaagassaassappput nunatsinni Savalimmiuniillu qinigaasussanut. Taakkua issiaviit aamma piumaneqarluartarmata assersuutigiinnarlugu. Kisianni taamaakkaluartoq aamma takusarparput aalajangiisuunngikkaluarlutik Atlantikup avannaaninngaanneersut qinikkat soorunami partiit Danmarkimiittut iluarisarpaat amerleqqilaarsinnaagunik. Taamaalillutillu taaseqatigiittartunut ilanngutsinni arsarissavaat pinngitsooratik, tassuunatigullu soorunami aamma piumasaqartarsinnaanissaat nalunanngitsuuvoq. Tassa imaappoq taakkua nunatsinninngaanneersut imaluunniit Atlantikup avannaaninngaanneersut taakkua ilaasortaatit naleqaratarsinnaasarput taamaalillutik. Pissanganassaaq taanna qanoq inerneqassanersoq. Kisitsisit maanna nunatsinninngaanneersut allat piareerput tassalu Kangaatsiaminngaanneersut. Kangaatsiaminngaanneersullu imatut agguataarsimapput. Tassa Naleraq 88-init taaguunneqarsimavoq, Inuit Ataqatigiit 39-nit, Siumut 33-nit, Atassut 16-init, Demokraatillu arfinilinnit. Aminnguaq. Tassani takoqqipparput Naleraq taaneqarnerpaajusoq. Taava tulliminiit Inuit Ataqatigiinniit taaneqarnerungaatsiarsimasoq. Aamma ersarippoq Qarsoq Høegh-Dam qinerneqarnerpaasimasoq. Tullerivaa Doris Jakobsen Jensen. Kisitsisit nikingangaatsiarput tassani. Taamaammat assiliaq taanna takullattaalerunagaq suli ingerlavoq. Tassami aamma oqarsinnaagunaraluarluta nikingaatsiartut soorlu Siumukkut Nalerarlu. Kisitsisitigut nikingaatsiaraluartut. Kisianni soqutiginartilaarpara una aamma soorlu Qarsoq Høegh-Dam taanna 79-inik pissarsisimasoq Doris Jakobsen Jensen 12-init. Taamaakkaluartoq Dorisip tappavungarujussuaq inissinnera aamma taanna maluginiagassaasoq. Tassami Doris aamma, Doris Jakobsen Jensen misilittagartuujuvoq. Folketingimut ilaasortaaqatiginikuuara. Sullarissuuvoq anguniagaqarluartuusarpoq. Taamaammallu aamma ilisarisimaneqarluarnera uani ila tatigineqarneralu immaqa erserpoq. Kisianni maluginiagara uani tassaavoq taanna siuliani siusinnerusukkut eqqartugarput. Partiit ataasiakkaat amerlasuunik qineqqusaartitsisimanerat uani IA-mut iluaqutaasimarpasippoq. Ila sisamat uani top 10-miipput. Taavalu katillugit aatsaannguaq takunasorivara normu 2-mut inissillutik. Ila. Tassuunatigut taassuma aamma sunniuteqarsimanera uani maluginiagassaavoq. Una aamma soorlu qinersisartut ilaatigut aamma ilisarisinnaasaminnik qinersiartortarnerat taanna atuuttarpoq aamma ila Aminnguaq. Tassa taamaappoq aamma uani atuussimarpasippoq ila atit ilisarnartut inuit saqqumilaartut immaqalu aamma inuit attaveqaqatigiittarfiini nuikulasut inuusuttut tassami. Uani takusinnaavagut. Ellen Schafe nummer 3-ulluni. Taanna aamma Sara oqarneratut qinerneqarnerpaat ilaanniillattaartoq kisitsisinit ukunani saqqummersunni takullattaalerparput. Taavalu aamma eqqaallatsiakkagut aatsaannguaq tassa soqutiginartoq aamma ilagigamikku uani qinersinermi tassa Naalakkersuisut marluk sassaarnikuummata uani qaffasinnerpaamik inissisimanngillat tassa nummer 4-tullu samanilu inissisimapput Naalakkersuisuni taasisimasut. Ukua kisitsisit tassa Kangaatsiaminngaanneersut taakkua qiviaraanni tassa oqaatigereerikkatsitut Naleraq tassani taagunneqarluarsimavoq marloriaat sinnerlugu tullersortimininngaanniit. Pissanganassaaq taanna unnuup ingerlanerani qanoq allanngortigisinnaanersoq. Taava maanna Sisimiunut ingerlaqqissasugut, oqarfigineqarpunga Sisimiut takanna. Nalunaaqutaq 10 qaangersimalereeraa maannakkut statuseqalaassaagut imaluunniit tutseqalaassaagut Sisimiut katersortarfianinngaanniit qulinut tanneq qulingiluanngortoq qinersivimmi aqutsisup Mette Berthelsenip ilaminut kisitseqatiminut oqaatigivaa marlunnik nikingasoorsimallutik taamaammallu kisitseqqittariaqarlutik. Tassalu kisitseqqinneqaraluarpoq. Kisianni borgmesteri qinersinermi ataatsimiititaliami siulittaasuusoq apersulaartussaagaluarakku ikani massakkut aggilinnguatsiarpoq aperilaarniarlugu una taamatut pisoqaraangat taavami taanna erniinnannguaq akissutissarsivarput. Borgmester Malik Berthelsen qinersinermi ataatsimiititaliami siulittaasuusutit maani nikingasoortoqarpoq marlunnik. Taamatut pisoqaraangat tassa kisitseqqittoqartarpoq. Kisianni nikingasoorneq taanna taamaaginnassappat taavami? Aa, tassa tassa oqaatigilluinnarlugu annikikkami taamaammat qinersinermi nikisitsinavianngilaq kisianni massakkut oqaatigisinnaanngikkallarpara kisianni neriuppunga nanissagipput. Tassa unnuk manna qinersinerup pinernera maani nalunaarutigisinnaassavassi nassarineqanngikkaluarpataluunniit. Tassa kingusinnerusukkut isummerfigissavarput kisianni qinersinerup inerneranut annertunerusumik sunniuteqassanngitsoq takusinnaavarput. Qujanaq. Tassalu Sisimiuninngaanniit taamaalilluta akunniliutilaarpugut, studiamut uteqqissaagut. Ja. Attaveqaataa kipillattaagaluartoq kisianni qularnanngitsumik tusaqqikkumaarpugut Sisimiuninngaanniit. Massakkut. Aap, massakkut Nuummi suleqaterput Katrine Lindberg Boesen. Sumiippit? Ja. Massakkut maani Siumumiippugut. Nikorfalluta piareeqqagaluartut aakakku. Aakakku. Hej. Tassa maani aallarteruttulerpusi, qanippa? Ajunngik, ajunngik. Illimmi ajunngilasi? Ineqi. Unnuk ilissinnut qanoq ingerlasimava? Paasinngilakkit. Unnuk qanoq ingerlava ilinnut? Nuanneqaaq. Tassa aatsaat uanga iserpunga plakatinik piiaaqqaarnikuugatta. Illoqarfimmiit maani nungupallallugit qiimmat aamma Siumukkut. Aleqa. Qiimanersi ingerlatiinnarunarpasipparsi, naak kisitsisit takutikkaluaraangat kinguariaateqarlattaasusi. Tassa, magamlartunga. Tassa ajunngitsorujuuvugut, Siumut ileqqorisuaannarpara, qanorluunniit ilerneqaraluarpat, qanorluunniit susoqaraluarpat, tamakkiisumik ataqqillugu innuttaasut taasinerat. Unnuk qanoq taava atussamaarpisiuk? Tassa qittappugut, avalattarpugut piumallerlutalu malinnaallutalu nuannisartorujussuuvugut, ilaa? Ineqi malinnarpoq, illit aamma qinigaallattaassutit Kalaallit Nunatsinnut. Qanoq ippa ilinnut qinigaallattaassutit? Tusaanngilakkit. Qinigaallattaassutit malinnarpoq, qanoq ippa? Tassa soorunami nuannerpoq, tatiginninneq taanna tunniunneqartoq pingaarpoq, politikkeritut. Aamma qilanaarpunga unnuk ingerlanerani inernerit takussallugit. Tassa sapaatip akunneri kingulliit sisamat ulapinnikuuvugut, qinersisunut oqariartuutigisarput apuunniarsaralugu, soorunami aamma pissangavut unnuk ingerlanerani qanoq pisoqarumaassanersoq. Tassa nuannisarujoorpugut. Suliassarput naammassinikuuarput qineqqusaarnitsinni, taava tullinnguup politikki neriorsuutigisimasarput inuiaqatigiinnut timitalersussallugu. Aamma qinigaatitaqanngikkaluaruttaluunniit taanna ingerlajumaarpoq. Siumup politikki ingerlataa taannaavoq ataaseq. Taannalu ingerlaqqissooq. Aleqa, tassa Danmarkimi qinersinerit naammasseqqammerput. Inernerit qanoq igivigit? Tupaallaatigivallaanngilara, Socialdemokraatit ajugaasut. Piffissaq kingullertigut Socialdemokraatit assorujussuaq malunnaateqartumik sunniuteqarput. Nunat iligiit akornanni aamma nunarput pillugu immikkut tassisimaneqarnerani Socialdemokraatit siuttorissaartorujussuunikuummata tupaallaatigivallaanngilara. Aleqa, ilimagiviuk ima naalakkersuisooqatigiinnermi aninissip peqqutigigaa kinguariarnersip? Taamaaritarsinnaavoq. Kisianni aamma isumaqanngilanga taanna kisimi peqqutaasoq. Isorliunerusunik suli nukittoorujussuuvugut. Nunatta inukinnerpaani isorliunerusunik tusaaneqarput uagutsinninngaanniit. Taakkua kisitsisit maannamut takutitaat ersersippaat. Taakkua siornatigut massakkut naalakkersuisooqatigiinni tusaaneqanngitsutut misigisimasimasut. Taakkua tusaajumallugit naalakkersuisooqatigiinni anisugut. Taanna malunniuteqartoq takusinnaavarput. Ila eqqarsaatigissagaanni Inatsisartuni kinguariangaatsiarujussuarnikuugatta, kisianni taakkua suli pigigivut, nuannaarutigivara assorujorujorujussuaq. Unnuk tassa suli takeqaaq, suli kisitsineq naammassineqanngillat. Soorunami neriuuteqarsimassaatit. Tassami neriuuteqartuaannarpugut, Siumut ilisarnaatigivaa qanorlu natugaqaraluaraangat ilungersorluta ingerlaqqittarpugut, taannalu aamma anersaap igalu ingerlaqqissuugut. Unnuk qanoq aterujuussamaarpisiuk? Qanoq? Unnuk qanoq aterujuussamaarpisiuk? Tassa qitittaartussaavugut, avalaatillattaarpugut immitsinnut, nuannisaqatigiippugut. Piumasaq akerusukkut takannarujuk. Ineqi, nakasiitigalugu tassa siullermeerlutit Folketingimi sassarputit. Qanoq ippa taamatut sassarsimanerit? Nuanneqaaq, uteqqilluni ukiut arlallit matuma siorna qineqqusaarpunga kingullermik. Allanngorsimaqaaq, TikTokikkut, Instagramikkut allallu. Qineqqusaariaaseq allanngorsimaqaaq, taanna unneqqarillunga apuutisara ilikkarfigeqaara aamma misigisimavunga inuiaqatigiit oqaluussinnaagigut social media atorlugit. Ungasikkatta, siammasikkatta. Atortorissaarutertaarsimavugut pitsaasorujussuarnik aamma taakku atorluarnissaat ilinniaqqinnissaat qilanaarnartorujussuuvoq. Tassa oqassuunga TikTokitaarpunga februar 27-anni. Taava kisianni massakkut ullumikkut videoaralerneq ilikkapallattorujussuuara. Taanna nuannerpoq uteqqilluni. Kultur allanngorsimavoq, oqalliseriaaseq allanngorsimavoq. Kisianni soorunami inuit tusarusutaat taanna aqqutigalugu tusartitsinissaq pingaartittaratsigu politikkitsinni aamma naleqqussartarpugut, aamma naleqqussarnerput taanna partiit iluani inerisimavoq, qilanaarput aamma ateqqissallugu. Tassa Siumuminngaanniit alakkaalaarneq tamakkiinnarpoq. Qittattorujussuupput nuannisarlutik. Ja, Katrinamut qujariarluta. Assaa, tassa nalunaaqutaq massakkut 10 qaangerlugu taanna pingasunngorpoq. Aamma malunnarsiartorpoq ukua partiit kateriffii innukkiartorput. Suu, taamaappasipput. Ja. Aamma 2 timer ingerlareerput, taava kisitsinerit massakkut illoqarfinni anginerni takutillattaalernissaat neriuutiginarpoq. Massakkut NOAH-mut nuuttussanngorpugut, tassa NOAH Atassutikkunniippoq, pissanganaq. Tassa toqqorternianngikkaluarluta massakkut toqqorfimmiippugut, tassa Atassutikkut Nuummi katerisimaarfiat. Suli Atassutikkut katerisimaarfiannut isertoqallattaavoq. Aamma maannakkut erinarsuataarlutik pileruttortut qineqqusaartitaat marluk akornusilaassuagut, tassaasut Ellen Schafi aamma Bentiar Ottosen. Ellen, unnuk maanga killittoq 10 qaangilaaraa. Aap. Maannamut ingerlanersiit qanoq ilerpiuk? Ajorinnagaassaanngilaq, nuannisaqaagut, katerisimaarpugut inuillu suli takkussuullutik. Taamaattumik nuannisarsuataarpugut ulloq taamatut naggaseriartuaarlugu. Ullaarnganiit silamiiginnaavissimavugut, taamaattumik suna tamarmi kissaarulleqqajaalaarpoq, kisianni nuannisaqaagut. Kisitsisit takkussortut maannakkut pisortatigoortunngortiterlutik qanoq tiguisigit? Nuannaarutigisorujussuuagut, maannakkumut nummer 2 missaaniittaqattajuuginnaavittutut inissisimarpasikkama. Ija. Tassa 2001-imi Atassutip ukiorpassuarni Folketingimi ilaasortaatitaqarnera kipigallarnikuuvoq. Ija. Illit taamani ilaasortaassutit maanna qineqqusaaqqinnissamut qanga illit aalajangerpit? Maanna qineqqusaaqqinnissamut illit qanga aalajangerpit? Tassa ungasorujussuanngilaq, ulloq immaqa 14-innguit matuma siorna. Tassa aalajangiutivippara. Kisianni eqqartoreernikuuarput qangalili. Kisianni tassa aalajangiunnikuuara tamatuma missaa ila. Ija. Suup taamatut sassarusulersinikuugamitit? Tassa siornali Inatsisartunut qinersisoqarnerata nalaani taavalu aamma taanna sioqqullugu imaattoq taamatut tatineqarnerput USA præsidentiata tungaaninngaanniit. Tassani immaqa annermik aallartippoq ila isiginnaartuinnaarusunnginneq, taavalu aamma annilaangatitaarusunnginneq, akisussaaffimmik tiguseqataarusullunga, allanngueqataarusullunga. Ilinnut kisitsisit takkussortut eqqarsaatigalugu illit tupaallaateqarpit imaluunniit qanoq ippa? Tassami naatsorsuutigisimanngikkaluarpara taamatut ila ukiorparpassuit politikki qimaqqareernikuullugu. Tassami 2008 aallartilaartoq Inatsisartuninngaanniit tunuarpunga. Politikkimut sassartaleqqaarama uanga aalajangiusimanikuugakku ila qinigaaffiit marluk imaluunniit pingasut qaangiuppata. Taava politikki qimakkusullugu peqqutigalugu uanga politikkeritoqqatut pissusilersorusunnginnama inuiaqatigiit akornanni inooriaaseq inuinnartut innuttaasutut qanoq ittuunera taanna qulakkeerusullugu. Bentiar, tassa maanna 10 qaangernerani kisitsisit takkussortut ingerlaartuarsinnarput, illit unnuk qanoq atorpiuk? Tassa siornatigut taama Atassut kisitsisinut annerusunik pisarsimannginnera isumaqarpunga qiviagassat annersarigaat. Ullumikkut naalagaaffeqatigiinneq taanna inuiaqatigiit toqqarusullugu oqariartuuteqarpoq. Kisianni aamma nuannaarutigilluinnarparput ukiorpassuarni aamma Inatsisartuni ilaasortaasimasoq, Folketingimut ilaasortaasimasoq, Folketingimi sassaqatigalugu taamatut inissinnerput. Aamma tassani takuneqarsinnaavoq Atassut piffissami tassani uteqqittoq. Aamma inuiaqatigiit takuneqarsinnaapput tassuuna toqqissillutik. Nunat avataaniit tatineqarnerani pissutsit eqqarsaatigalugu naalagaaffeqatigiinnerup nukittorsartuarnissaanut oqariartuuteqarnerit annertuupiusut tassuuna takuneqarsinnaammata. Danmarkimi kisitsinernik, taasinernik kisitsinerit takutippaat tassa arlaannaat ajugaagaluarpalluunniit Moderatit ikiorsiutinngikkaanni arlaat naalakkersuisunngortitsisinnaanngitsut, ilissi Atassummiit taamatut isumaqatiginninniarnissamut akuussagaluarussi suut ilissi apuussassarissavisigit? Tassa siullertut oqaatigissavara pingasut oqariartuutigivagut. Annerusumik oqartarpugut uagut Atassummiit naligiimmik naalagaaffeqatigiinneq taanna piusariaqartoq. Tullertut pingaaruteqarluinnarpoq nunatsinni pisassaq annerpaaq atorlugu ingerlanissarput. Pingajuattullu pingaarnerpaatut isigivarput aningaasarsiorsinnaaneq nunatsinni. Avataaniit niueqateqarnikkut taakkua anguniakkat eqqarsaatigalugit Atassut anersaava uterteqqissallugu soorunami pingaaruteqarpoq. Taamaammat Qallunaat Nunaannut pisut maannakkut takoreerpagut, kisianni maani pisut takoqqaarallartigit qanoq isikkoqassanersut. Kisianni Atassutikkut maaneeqapput aamma inoqaqaaq. Siornatigut aamma taamatut immaqa amerlatigisanngikkaluarpugut, kisianni siulittaasut tullertut nuannarilluinnarpara inuit ataatsimoorfittut isigileraluttuinnarmassuk Atassut. Tassa maani Atassutikkut kateriffianniit naammassinngilaat taava Ellen Scharf, tassa ilissi taamani 1990-ikkut ingerlaneranni qineqqusaarassi attaveqaatit allarujussuupput ullutsinni, tassa Facebook, Instagram, TikTok allallu periarfissaalernikuusut eqqarsaatigalugit ukioq manna qineqqusaarneq siornatigut qineqqusaarsimanermut sanilliullugu illit qanoq misigiviuk? Tassa malunnartorujussuuvoq una Facebookikkut ila imaluunniit inuit attaveqatigiittarfiit assigiinngitsut atorlugit oqalliseriaaseq. Aamma inuiaqatigiit akornanni politikkip tungaatigut annertuumik taanna sunniuteqarsimasoq malunnarpoq. Taavalu immaqa aamma ilaatigut oqalliseriaaseq kusanarpallaarnani, immaqalu aamma toqqammaviinik ilumut tutsuiginassusaat aamma apeqqusernarsinnaalluni. Taamaattumik soorunami allaavoq taamatut maannakkut qineqqusaarneq. Ingammik uannut una tamaviaarnalaarsimavoq ila nalinginnaasumik uanga suliffiga ulluinnarni paarisariaqarlugu taavalu saniatigut aamma qineqqusaarnermut piareersarneri. Kisianni suleqatigilluaqigatta taavalu aamma siulittaasorput assut katersuuffigigatsigu tassuunakkullu aamma ikioqatigilluaqqeqqissaarluta immitsinnut tapersersoqatigiilluta isumassorlutalu. Iniga aallaqqaammut immaqa oqaatigisinnaavarput piareersarnitsinni Atassut kollektivimik naggataatigut taasaleraluarparput. Kisianni una qinersineq qanorluunniit naammassineqassappat, illit siunissami sassaqqissavit imaluunniit qanoq eqqarsarpit? Qulaarutigineqassanngilaq, sassaqqissaqqaarpoq. Tassalu Atassutikkut kateriffianninngaanniit taamaasilluta toqqorsivimminngaanniit ilanngutasseereerpugut, Atassutikkut katerisimaarnerat suli ingerlavoq. Tusaqqammerparput Sisimiuninngaanniit taasinerit kiseqqineqartussanngormata maani tusaasinnaavarput toqqorsivimmi anersaaruluttoqarpallappoq, kisianni utaqqimaarallartariaqassuagut. Tassa maanna toqqorsivimmiit Atassutikkunniit taamaasilluta pisut kingulliit tusareeratsigit Nuummi KNR TV aallakaatitsiviani aqutsisutsinnut aallakaatitsineq utertipparput. Noah Mølgaardimut qujanarujussuaq. Maani isersimaqatigaarpunga tassalu qineqqusaaqqaartoq tassalu Aka Hansen. Siullerpaamik sassaravit. Qanoq ippa? Pissanganaqaaq, aatsaat taama ajortigisumik misigisaqarpunga ilumoortumaqassaguma. Pissangasaqattaarpunga nerinngitsoortarlunga. Qujanartumik sinissinnaasarama. Sassaqqaarluni taamatut soorlu politikerit assigiinngitsut akornanni qanoq ippa? Nuannerpoq. Pissanganarluni taavalu imaattoq. Ila nunatsinni nalusaratsigu qanoq inissisimasarnerluta qinersinerup nalaani. Taamaammat imatut ingerlarujoorpunga nalullugu qanoq inerneqassasoq. Qanormi piareersarpit taamatut sassarnialerit? Tassa decembarimi aalajangernikuugama aalajangerpunga tassa sassarniarlunga. Taava soorunalimi mentalimik piareersaqaarpunga. Taamatut qineqqusaarnerup nalaani aamma suut assigiinngitsunik misigisaqarsimassavat, suut misigaagit ilaatigut? Tassa Siumumi piareersarluarnikuuvugut ataatsimeeqattaarluta pikkorissarneqarluta taakku iluaqutiginikooqaakka, qineqqusaaqatikkalu tamatta. Aamma nalunngilara Maniitsumi Sisimiunullu aammalu maani Nuummi qineqqusaartutit. Ja. Qanoq ippa? Tassa Danmarkimuukkapallannikuugama Bodilprisinnakkiartoratta, filmiliortartut, kalaallit filmiliortartut prisinnakkamik. Taava tikiinnaavillunga halv timeinnanngortoq aallarnissatsinnut mittarfimmiit avalakkiartorpugut angumereqqatarlugu. Aa. Suu. Qanormi Maniitsumi qineqqusaarnersi issimava? Pikkunarpoq, siullerpaamik taamatut sassarluni, qineqqusaarluni. Kisianni nuanneqaaq Maniitsoq tikillugu. Aamma Sisimiuniikkatta aamma nuannertorujussuuvoq hjemmebanelaarluni, ilaquttat akornanniilluni, kammalaatillu akornanniilluni. Qanormi taamatut qineqqusaarnerpit nalaani aalajangerivillit, qanoq ulapitsigivit? Takorloorneqarsinnaanngilaq qanoq qineqqusaartoqartarnersoq, aatsaat misileqqaarlugu taanna paasineqarsinnaavoq. Taamaammat ilaanni sofami innaannartarpunga, kaa kinaavunga, suniartungaana. Kisianni inuppassuit allattarput nuannersunik kaammattuillutik, nuannertaqaaq taakku misigalugit. Ajunngilaq, qujanarsuaq Aka unnussiorluarsimaarinalu. Qujanarujussuaq. Maanna meeqqat inuusuttullu immikkoortortaqarfianinngaanniit ilanngutassiaq isiginnaalaartigu. Illit imaattoq, politikkimut tungaatigut arlaannik nalunngisaqarluarpit? Naa. Qujanarujussuaq. Illillu. Tassa samfundsvidenskabimut atuarama malinnaasariaqarpunga. Så, ja, malinnaavunga. Ja, soorunalimi malinnaavunga aamma. Soorlu paasiniarakku soorlu siunissaq pillugu taavalu malinnaavugut angutaatigalugu. Ja. Naa. Suu, ilaannikkut malinnaasarpunga aappaga imaattoq qineqqusaarami. Så jeg bliver nødt til det. Ja. Nej. Nej. Qujanarujussuaq. Illillu. Aappi. Assorsuunngilaq, kisianni malinnaarfiginiartarivunga. Kina qineqqusaartuni tulluutinnerpaaviuk akerusukkukku? Assut kisianni misigivunga soorlu Demokraatikkut taakku neriuppunga taakku isissasut Folketingimut. Ja. Nå. Oliver Bech. Oliver Bech. Ja. Min forlovede. Aap. Så. Uanga imaattoq qinilerpara Inuuik Petersen, Kiagumut atuaqatiginikuuakka, taama qinerseriaqatigeeqaaleraat anaanaga qinernikuugami massakkut Gengæld. Ja. Utertussanik pilerpai massakkut. Ja. Så. Aamma kammaalluarnikooqimmat. Ja. Pisassanik pissavai. Massakkut imaattuunerup Atassutaanerpasipput. Ja, kisianni suli malinnaaffigaakka amasinaassallanerulaartut isummakka allanngortut, ja. Massakkuugallartoq ukunani qineqqusaartuni peqataanitsinni Erika, tassami akissutai malinnaaffiginiarsarivakka. Isumaqataavit inuusuttut 16-ileereeraangamik qinersisinnaanngorsinnaassasut? Assut kisianni soorlu ila eqqarsaatigalugu, soorlu inuusuttut soorlu ammanerusariaqartut soorlu kikkut qinigaassasut. Kisianni aamma soorlu suli 18-iliineqarnikuunnginnamik taavalu nalunalaarpoq. Kisianni qinersisinnaassagunik taava qinersisinnaassagaluarput. Aamma taakku ila soorlu inuusuttuullutik taavalu siunissaq akisussaaffigigatsigu. Suna nunatsinni aallunneqarnerussava politikeriniit siunissarput toqqissisimaneruniarpat? Soorlu neriuunarpunga taakku soorlu USA pillugu unissasoq. Tassa taanna neriuutigeersuataarpara aamma uagut USA-mut atarusunnginnatta taavalu amerikanererusunnatalu. Taava neriuppunga taakku unissasut. Ukua partiit tallimat inuugaluarpata kina ilimagaajuk siunissami OnlyFans-eqalissasoq? Demokraat. Naleraq. 100%. De laver ikke andet end at, takusinga, takusinga. Immaqa nalerikkunninngaanniit. What? OnlyFans-iliuusigaluarpa? Immaqa siumut, siumut. Immaqa ii aakkut. Asallaqi. Masalluunga. Taakku traditioneliunerupput. Immaqa Naleqqakkut. Sukiaq kisinanga. Ajunngilaq. Maanna kisitsisit Uummannaminngaanneersut takusinnaanngorpagut, atagu qimerlualaartigit taakku. Tassa Uummannaminngaanneersut kisitsisit imaapput Naleraq 163-inik taaneqarsimammat, Siumut 108-nit, Inuit Ataqatigiit 70-init, Atassut 61-init, Demokraatillu 31-nit. Uani tassa takoqqipparput Naleraq taaguunneqarnerpaasimasoq, Sara. Ja, tassa tupaallannanngilaq, isumaga malillugu. Taavalu tassa ila ukua aamma tullinnguuttut, taakku paarlakaajaattut, taakku aasiit takoqqippagut. Kisiannili uani taama takusinnaallugu ila inuttut taaneqarnerpaanut ilaalluni aamma Ellen Scharfe. Taamaammat tassa pissanganarsiartuaarpoq una inissaq aappaa kikkunnut ingerlassanersoq, uanga eqqoriarpara Naleraq aamma illoqarfinni annerni qinerneqarluarsimassasut nikerujussuarnissaa imaluunniit appariarujussuarnissaa ilimagiunnaaqqavara Naleqqakkut eqqarsaatigalugit. Taamaammat ukua ila partiit allat sorleq inissaq aappaanut inississanersoq taanna pissanganarnerpaasutut suli isigivara. Uani aamma maluginiagassat ilagivaat tassa taasiartortut 29 procentiinnaat taasiartorsimammata. Aminnguaq. Ja, ikittuararsuupput, suna peqqutaasimassanerpoq. 29 procent taanna uku siuliini naleqqiullugu takusatsinnut naleqqiullugu annikittuararsuuvoq. Tassa pingajorarterutaata missaanni. Una aamma maluginiariga tassa Uummannaq, aammami Uummannap sulluaniittut, Siumukkunni taasisartorpassuarnik peqaraluarmata maani uani kisianni tassa takusinnaanngorparput Naleraq uani taaguunneqarluarsimasoq. Siumut qinersisimigut kinguariarluni immaqa taakku Naleqqamut nussorsimassapput. Qarsoq Høegh-Dam takusinnaavarput taaneqartorujorujussuusimasoq, tullersoq, tulliminiit pingasoriaat sinnerlugit taaneqarsimavoq. Uku aamma tassa eqqaareekkatsitut soorlu Naalakkersuisut issiasut taakku qinigassanngortittut aamma tassa taakkua taaguunneqarnerpaat ilaanniinngillat, ukua tassa nummer 4-tut nummer 7-tatullu inissillattaarput, taakku aamma immikkut maluginiagassaalaarput. Kisianni suli qaffasingaatsiarlutik ila qineqqusaartut 27-upput. Suli qulit akornanniipput. Taamaammat aamma taakkua, assersuutigalugu Naja H. Nathanielsenip TV-kkuunngivippoq. Massakkut qinersinermi allatulaaq aamma ila ilisoqalernikuugami, qallunaatut qineqqusaartoqarnani. Taamaakkaluartorlu uani top 10-mi takusaqattaarparput. Uanga taanna maluginiarpara allatigut qineqqusaartariaqarnikuummat. Pissanganaq qanoq inerneqassanersoq. Oqarfigineqarpunga Ilulissaninngaanniit maanna aamma tusagaqassasugut Jonas Fleischer piareersimarpaluppoq, takanna. Tassa attaveqartussaassaagut Junamut kingusinnerulaartukkut, kisianni killiffissiulaassagutta ila, partiit ukua kateriffiginitaqattaarpugut, qanoq eqqarsarpit illit killiffissiulaassagutta? Tassa maannamut inuit takusinnaasavut naapertorlugit soorlu Naleqqakkunni amerlasoorujussuusut takusinnaavagut isersimasut. Aamma malunnarpoq Siumukkut tamarmik ornigarneqarluarpasipput. Soqarnitsitut Demokratiip nalliuttorsiornerivaa una ulloq qinersineq. Saniikkami. Ja. Tassa aamma immikkut maluginiagassaavoq soorlu Facebookikkut uku partiit, assersuutigalugu Naleraq aamma massakkut liverput aamma taanna atorneqarluarunarpoq, ilaa malinnaasunut. Suu. Naliliisut kisitsisit allallu eqqartuleruttoraat, Naleqqakkut malinnaaffigillatsiarnerani takusinnaavarput siulittaasuat nuannaartoq pilissuaq. Qitaasartuinnaavissut. Ja. Taava massakkut Ilulissanut qinersiviup ammarneranut ilanngutassiaq isiginnaalaartigu. Ukioq manna immaqa oqassuunga siunissami qinersisalerumaartussat tikilluaritsi. Qinersisartullu. Suu, Folketingimut qinersilerpugut, tikilluaritsi maanga Kulturhus Sermermiunut. Uku takutilaassavagut imaqanngitsut. Arlaata. Paarnaannginnerani. Så. Taparnaalaannginnassavakka. Ajorpaa. Ikkuppaa. Suu, tikilluaritsi. Arraa. Unanngooq ajorpoq. Nakkutilliisunnguakka. Suu. Tikilluaritsi, qinersiviup ammarpoq. Naa. Ila tooraalu. Suu. Nok tre, nok to. Godmorgen. Tassa ullaaq manna Ilulissani qinersivik ammarneqarmat Jonas Fleischerip immiussaanik takusaqareeratta. Massakkut? Tassa massakkut Inuit Ataqatigiit kateruffiannut katersortarfimmut Katrine takanna. Ja, maanna tassa nipilersorlutik innukkiartuaarujoorpoq, Inuit Ataqatigiinnerujoorpoq. Qanittulaariarta? Mutsi, qanippisi? Ajunngilagut, pissangavogut, aamma neriulluarpugut. Neriulluarpusi. Aap. Maannamut imatorsuaq qinigaavallaanngilassi kisitsisit uku siulliit. Aap. Qanoq misiginarpit? Tassa kisitsisit siulliit taakku takusagut. Tassa naammagisimaarpagut kisianni aamma sinerissaminngaanniit ilisimatinneqallattaaleqqavugut qanoq ingerlasoqakannerneranik, taakku neriulluarfigaagut. Nivi, qanoq ippa qineqqusaarluni Folketingimut? Tassa pissanganarsuarpoq, aamma malugisinnaavara inuit amerlasuut peqataasut oqallinnermi, taanna nuannaarutigeqaara. Tassa illit aamma angalallattaavutit sineriammut. Angalanerit qineqqusaarlutit qanoq pissarsiaqarfigaajuk? Tassa nuannersuataarpoq, ingammik inuusuttut meeqqallu qanoq politikkikkut malinnaatiginersut takuara. Inuppassuit tapersersuisut, apeqquterpassuit, ingammik maluginiarpara meeqqat assut malinnaasut uani qinersinermi, taanna nuannaarutigeqaara. Nivi, unnuaq sinippit? Ngajak, pissangarsuarpunga, ja. Ullormi taava qanoq atorpiuk? Tassa silamiillattaarpunga, kisianni uagut issilaarnermi kissasserialaartarlunga allaffinnut, kisianni silamiippunga K-toghaleqqaani. Unnuk qanoq atorujuussamaarpiuk? Tassa maaneerujuussamaarpugut, aamma angajoqqaanni ima kingusinnerusukkut natmaditussamaarpugut. Mutsi, una kisitsinerit inernerit takutikkinikkit arlaatigut appariarsimasusi. Qanoq taava ilissinnut kinguneqarsinnaassavat? Tassa soorunami qinersisartut qanoq inissikkumanersut taanna ataqqisassarivarput. Aamma tassanngaanniit qanoq suliaqartariaqarnitsinni aamma ersersitsiumaarpoq. Massakkumulli kisitsisit tamaasa takoqqaarusuppagut, neriulluarfigaagut massakkut tusarfigillattaakkagut. Illoqarfiit anginerit aamma aalajangiisuujumaarput qinersisut tamarmiusumik katersorneqaleriarpata inernaat takoriarutsigu tassanngaanniit tigujumaarparput. Aap, tassa naatsukullamik Inuit Ataqatigiinninngaanniit ilanngutassiilaarpugut. Qujanaq apersulaarsinnaagassi. Tassa maani inuit tapallattaallutik pipput appisimaartoqarlutillu. Qujariarluta massakkut avannarparteqqissuugut tassa Jonas Fleischerimut. Hallo. Joonap tusaasinnaanerpaatigut. Ilulissanut attaveqarniarpugut Jonas Fleischer. Ja, tassa immaqa suli attavia iluatsissimarpasinngilaq. Ja, kisianni Inuit Ataqatigiikkut orninneqaramik eqqissisimanerulaarput. Soorlu aamma kisitsisit ukua, uku illoqarfiit minnerumaaninngaanniit imaat Naleqqakkut inissisimanerat, tassami. Imatut soorlu ernumavallaanngitsoq Mutsi. Tassa taama isikkoqanngilaq, suu. Ja. Aamma Nuummi nalunngilarput Inuit Ataqatigiit taasisai amerlasoorujussuusartut. Tassami immaqa utaqqimaarnerani tassaniikkallarsimassaaq naluarput. Ja, suu. Kisianni aamma aappaatigut kisitsisit uku takkussuupput tassa skærmikkut nuillattaartarput. Taava tassuugu Joonarsimut attavineriarutta taava paasissavarput qanoq killittoqarnersoq. Taava attavia iluatsissanngippat kisianni aamma nalunngilara KNR-ip Facebookimi quppernerani ilaatigut livertoqallattaasarpoq taamaammat isiginnaartut imaluunniit malinnaarusuttut tassuuna aamma malinnaasinnaapput ilaatigut livertoqartarmat. Ilanngutassiami takusaqassaagut, isiginnaagaqassaagut, tassanilu isiginnaassavarput Folketingimit paasissutissat. Ilanngutassiami sammissavagut Folketingimut qinersisarnerni kisitsisit qanoq ineriartorsimanerat. Kisitsisit sammisatsinni pineqartut valg.gl-imi taavalu nunatsinni naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaataasiviani bank.stat.gl-imi nassaarineqarsinnaapput. Kingullermi Folketingimut qinersisoqarpoq novembarip aallaqqaataani 2022-mi. Tassani inuit katillutik 15-it qinigassanngortipput, angutit tallimaallutik arnallu quliullutik. Qinersinermi qinigaanerpaalluni iserpoq Aki-Matilda Høegh-Dam, taamanikkut Siumut tunuliaqutaralugu qineqqusaartoq. Qinigaanerpaap tulleraa Aaja Chemnitz Inuit Ataqatigiit tunuliaqutaralugu qinigassanngortittoq. 1979-imiit 2022-mut 15-eriarluni Folketingimut qinersineq ingerlanneqarnikuuvoq. Tassalu 2026-mi qinersineq 16-issaralugu. Titartakkami takuneqarsinnaavoq qangaanerusoq angutaannangajaat qineqqusaartarsimasut. Ukiunili nutaanerusuni arnat qineqqusaartartut amerlisimallutik. 1979-imiit 2022-mut agguaqatigiissillugu qinersisarnermi inuit 12 qineqqusaartarsimapput. Arnat sisamaallutik angutillu arfineq-pingasut. Kingullermi Folketingimut qinersisoqarmat innuttaasut qinersisinnaasutut nalunaarsorneqarsimasut 41.305-iusunit 19.733 qinersisimasutut nalunaarsorneqarput. Tassa qinersisinnaasut affai ataallugit qinersiartortoqarsimalluni. Titartakkami takuneqarsinnaavoq 1979-imiit 2022-mut Folketingimut qinersisoqartarnerani inuit qinersisinnaatitaasut qassit procentii qinersisarsimanersut. 2022-mi qinersinermi qinersisut 47,8 procentiusimapput. Taamaalillunilu aatsaat taamak qinersisukitsigisimalluni piffissami pineqartumi. 1979-imiit 2022-mut 15-eriaq qinersisarnermi agguaqatigiissillugu inuit qinersisinnaasut 56,6 procentii qinersisarsimapput. Naggasiullugu kommunitoqqani 17-iusuni Folketingimut 2022-mi qanoq qinersitigisoqarsimanersoq takusaqarfigissavarput. Assilissami sumiiffinni qinersisinnaasut malillugit qinersisimasut taavalu qinersisimanngitsut takusassiarineqarput. Qinersisukinnerpaamiit qinersisoqarnerpaamut tulleriiaarlugit. Tassani erserpoq Tasiilami nunaqarfiinilu qinersisinnaasut 1875-iusut akornanni, taamaallaat inuit 675 qinersiartorsimasut. Taamaalillunilu qinersisinnaasut 36 procentii kisimik qinersisimallutik. 2022-mi Folketingimut qinersinermi innuttaqassuseq malillugu qinersisoqarnerpaasimavoq Qaanaaq nunaqarfiilu. Tassani qinersisinnaasut 522 akornanni 312 qinersisimapput. Taamaalillunilu procentinngorlugu 59,8 procentiulluni. Tassa suli kisitsisinik utaqqeriornitsinni massakkut nipilersukkamik tusarnaalaassagut. Inuk atussavaat Malia. Takusulartarpakkit Malia. Aqqusaaqqilaarlanga. Assitit takoqqilaarlugit. Lageqqilassanerpunga. Pissangavunga. Oqarfigeqqilaarlaginni. Inaqugivakkit, piareersorakkit, erinatigakkit, takutillara, ungissutissaraarluarpunga. Inaqugivakkit, piareersorakkit, erinatigakkit, takutillara, ungissutissaraarluarpunga. Allaqatigeqqilaassanerpugut. Ernumaammilaarpunga. Sianilliortilaartuarpunga. Ilikkagaqassanerpunga. Pissangavunga. Oqarfigeqqilaarlaginni. Inaqugivakkit, piareersorakkit, erinatigakkit, takutillara, ungissutissaraarluarpunga. Inaqugivakkit, piareersorakkit, erinatigakkit, takutillara, ungissutissaraarluarpunga. Tusarnaarpavut Inuk atuaraat Maalia. Ilulissanut maannakkut misileeqqissaagut. Jonas Fleischer, tusaasinnaavitigut? Aap, ilaana kiisami. Ilissi tusaavisinga? Qanoq nutaarsiassaateqarpit Ilulissaniit? Aap, tassa massakkut kiisami sulisut ullaarli maanga Ilulissanut kulturhusimut suliartorami kiisami immaqa soraarsinnaanngungajalerput, massakkut tassa nikorfaqatigaara, ukioq manna qinersinermi aqutsisoq Pia Hostrup. Qanoq ingerlavisi? Tassa naammassiaanikuugaluarpugut kisianni Valborgimit aaqqitassat aaqqeqqarnerpagut. Tassa utaqqiinnarpugut. Aap, tassa Ilulissani qinersineq naammassinikuuvoq, inuit qassit qinersisinnaasut qassit procentillu qinersiartorsimappat? Ilulissani inuit 3551 qinersisinnaapput. Tassani 1955 qinersiartorput, procentinngorlugu 55 procent qinersipput Ilulissani. Aap, taanna arlaatigut siuariarningaatsiatut oqaatigineqarsinnaavoq illit qinersisitsisutut. Siuariarneruvoq kisianni annertoorujunngilaq, kingullermik qinersigatta 2022-miuna soraara 1700 sinnilaarlugit qinersinernikuupput. Taava massakkut 1955 qinersipput. Aap. Tassa uani qinersivimmi soorlu sinerissami takusaqattaarparput Naleqqap siuariangaatsiarniarpasinnera kiisalu aamma Qarsoq Høegh-Damip annertuumik qinigaasimanera. Uani Ilulissani qinersivimmi taanna aamma malunnarpasippa? Malunnarpoq, suu. Kisianni qanoq. Malunnarpoq siuariartut qinerneqangaatsiartoq, kisianni kisitsisitaviit suli saqqummiunneqanngillat, saqqummissagunarsipput. Qujanaq. Yes, tassa maanngaanniit Ilulissaninngaanniit immaqa unnuup ingerlanerani tutsuuteqqissanngilagut, taamaattumik qujavugut aamma neriulluta unnuk tamassi naalluarumaarassi. Aap, Jonas Fleischerimut qujanarujorujussuaq. Ja. Aamma Nuup Timersortarfissuanut massakkut katseriinartarput, piareersimammat taakkunga nuuginnassaagut. Yes, tassa taasitsinermut pisortaq nikorfaqatigivara Pia Mølgaard Lennert. Pia, massakkut issiarujoorpusi. Ja. Kisitsissusi naammassereerpusi. Suu, utoqqatsoq. Qulinut naammassinikuuvugut kisitsilluta. Tassa utaqqerujuulerpugut akuerineqarnissaat tungaanut. Tassa qanorpiaruna taanna periuseq ingerlasartoq, oqarput ombudsmandip akueqqaassagaat? Rigsombud. Ja, rigsombud. Ja. Tassa kisitsisit nalunaarutigineqarput misissussavaat tutsuiginarnersut kisitagut. Ja. Sinnerussimasullu assigiinngitsullu. Taava tassa taakkua utaqqiinnalerparput akuerineqarnissaa. Akuerippatigit tassa naammassissaaq. Tassa aamma nassuiaatigivat kisitsinersi ilissi tassa inissippoq, naligiillutit krydsikkallu taava sinerillu. Tassa malillugu stemmerput taamatut. Ja. Tassa taamaappoq. Uagut kisitsinerput piareertutut nalunaarutigivarput, tamarmik inissipput qulinut. Rigsombudsmandiminngaanniit oqarfigitikkussi. Kisitseqqissaasi stemminngillat. Taama pisoqartarpa? Tassa allatut ajornaq, kisitseqqittariaqassaagut. Nerriveerutereerlutalu. Immaqa natermi. Suna neriuutigiviuk? Soorunami. Soorunami akuerineqassaaq, erniinnaq. Piareerlutik. Qanoq siusisumik missaani utaqqissavisi taava? Tassa neriuppunga nassiutereersimariarpata sukkanerpaaq atorlugu akuerineqassasut. Kisianni qinersinerit arlaanni siornaassuakkunni 6 tiimit utaqqinikuuvugut ullaamut. Taava kisianni kingullertigut 1 time, 2 tiimit utaqqisarpugut. Naa, pissanganaallak. Tassa utaqqerujuinnassavagut akuerisaanersusi. Ja. Nuummi. qinersisartut immaqa amerlanerpaaffiani tassani. Suli procentinngorlugu ilaa tassa pissarsiarinngilarsi qassit qinersisimanersut ullumikkut? Tassa inernerani procentia tigunnginnatsigu. Kisianni nalunngilarput 7753 taasiartorsimasut tassa affaa inulaarlugit. Tassa 50 procent missaaniissapput immaqa taasinerit inernerat eqqoriarpara. Taanna naqissusilaarpara eqqoriaaneruvoq. Kisianni tassa 14.500 tungaanoorami taasisinnaasut maani Nuummi. Kisianni kingullermi Folketingimi qinersineq sanilliussagaanni taasinerit amerlanerup massakkut. Qanoq ippa? Amerlaneroqqalaarput. Ajunngilaq, nuannerpoq aamma kisianni pissanganikuugaluarpunga ilimasullutalu amerlanerujussuusasut tateqqaneqarnerput avataani aamma taanna innuttaasut ila malugisimaaramikku, neriunnikuugaluarpunga amerlanerujussuulluta takkukkumaartut. Tassa aamma oqaatigisinnaarput Nuuk silarlukkami ullumikkut immaqa aamma taanna peqqutaasinnaavoq. Pia, qujanaq apersoqqilaarsinnaagatsi. Neriuppunga utaqqivallaassanngitsusi. Uagullu. Qujanarlu. Tassa kisitsisit nutaat aatsaannguaq takkupput, taakkulu Upernavimminngaanneerput, atu misissulaartigit taakku. Upernavimmi kisitsisit imaapput: Naleraq 236-nik taaguunneqarsimavoq, Siumut 83-init, Inuit Ataqatigiit 64-init, Atassut 60-init, taavalu Demokraatit 43-nit. Uani aamma maluginiagassaq isumaqarpunga aamma taasariaqaripput, tassa taasiartortut 26 procentiinnaat taasiartorsimammata. Ukua aamma qivialaarsinnaavagut taaguunneqarnerpaat qulit, tassa allattorsimaffia naapertorlugu, taakkunani Qarsoq Høegh-Dam Naleqqaminngaanneersoq 202-nik taaguunneqarsimavoq, Atassumminngaanneersoq Ellen Scharfe 38-nit, kiisalu Demokraatininngaanneersoq Anna Wangenheim 33-nit. Kisitsisit qanoq ilissi oqaasertalersinnaavisigit, Aminnguaq? Immaqa uanga uteqattaagara oqaatigeqalaaginnarukku. Qarsoq Høegh-Dam qinerneqangaatsiarsimavoq Upernavimmi. Tullianiit Ellen Scharfemiit qasseriaaterujussuarmik qinerneqarsimavoq. Taanna maluginiagassaq assiliaq taanna uteqattaalerpoq. Uku aamma qulit taaguunneqarnerpaat misissoraanni atit taakku soorlu uteqattaartut, Sara? Tassa taamaappasipput. Kisianni aamma siuliani takuarput Naleqqakkut siuariarnerat ima isikkoqarpasippoq, Siumumiit tigusimarpasippaat, Siumut aamma Naleqqakkut siuariarnerat nalipajaavanut kinguariarsimagamik. Tassanilu ila nikeriartoqarnera taanna aamma malunnarpoq uani Inatsisartuni qinersinermi assiliaq uani Folketingimut qinersinermi aamma nangeqqippoq. Tassa aamma pissanganartua, tassa ukuami Upernavimminngaanniit kisitsisit naammassigaluarput, kisianni unnuup ingerlanerani isumaqarpunga aamma kisitsisit ilai soorlu, ja, kisitseqqittut tusarpugut Sisimiuni. Nuumminngaanniit naammassigaluarlutik suli utaqqipput. Aamma taamatorpiaq ippoq Ilulissani. Soorlu unnuk sivisuniartoq. Taamaappasippoq. Pissanganaq qanoq inerneqassanersut. Tasiilaq aamma piareerpaluppoq, atagu taakku takulaariartigit. Tasiilami imatut inissipput taasiartortut, tassa 43 procentii taasisartut taasiartorsimapput. Taakku kisitsisit allaanerulaarput, tassa Demokraatit 259-init taaguunneqarsimammata, Naleraq 149-nit, Inuit Ataqatigiit 136-nit, Siumut 114-init kiisalu Atassut 43-nit. Nikeriartoqalaarsimavoq tassani, Sara? Justus Hansenip illoqarfia. Ila, suu. Demokraatit. Ilumut. Patrick Abrahamsen, soorunami. Patrick Abrahamsen immikkut Tunu aamma ukkatarineqarnerunissaa qineqqusaarutiminnut ilaatikkamiuk. Patrick Tasiilarmiuuvoq. Taamaammat uani qinersisoqangaatsiarpoq. Aatsaat nuivoq Patrick Abrahamsen. Illoqarfimmininngaanniit. Kisianni tassa una immaqa tupaallannanngilaq Qarsoq Høegh-Dam Naleqqaminngaanneersoq tulliattut inissisimammat. Taavalu pingajuattut Nivi Rosing. Ja. Inuusuttunnguaq taanna Inuit Ataqatigiinni ilaasortaq. Ja. Tassa pissanganarsiartuaarput. Illoqarfiit aamma annerumaat massakkut tikikkatsigit. Taava aamma assiliaq allanngorpoq. Taamaammat unnuup ingerlanerani assiliaq nikikkiartuaaqqissinnaasutut isikkoqarpoq. Kalaallit Nunaat tamaat takulaassavarput, maannamut 17 procentiinnaat kisinneqareersimagaluarput, kisianni soqutiginarpoq aamma taakku takussallugit. Maannamut imatut isikkoqarput Naleraq 1187-imit sinit taaguunneqarsimammat, Inuit Ataqatigiit 674-init, Siumut 610-nit, Demokraatit 528-nit kiisalu Atassut 434-nit. Tassa tusindit sinnereersimavaa Naleqqap. Tassa taanna unnuup ingerlanerani eqqartugarput, assiliaq immaqa taamatut ilisarnarsiartuaartoq Naleraq. Tassa siuttutut maannamut inissisimagallarpoq. Aamma taaguunneqarnerpaaq qulit nuisikkaanni tassa tassani inissisimavoq Qarsoq Høegh-Dam siullerpaatut, tulliulluni Atassummeersoq Ellen Scherfe, taavalu pingajuattut Demokraateq Patrick Abrahamsen, taanna nikisinngaatsialaarpoq Tasiilami. Illoqarfimmininngaanniit aggerfigisimaninngaanniit taaguunneqarluarsimammat. Tassa uani soqutiginartua unaavoq. Tassa uanga suli isumaqarpunga Naleqqakkut inissisimanerat taanna nukittuniarpasippoq nuna tamakkerlugu. Kisianni eqqaamasassaq unaavoq partiit qinerneqarnerpaat marluk isertitsisussaapput inuit ataasiakkaat qanoq qinerneqarnerat apeqqutaatinnagu. Taamaammat issiaviit taakkua marluk inuttalerneqassapput partiinit marlunnit qinerneqarnerpaasunik. Ataasiakkaat qinerneqarnerugaluarlutik ilaa soorlu inuttut. Taamaammat pissanganartortaa soorlu tikikkipput. Kiseriikkat 17 procentiinnaat kisineqareeraluartut Qarsoq Høegh-Dam tusindit sinnerlugit qinerneqareersimanera taanna maluginiarpara. Suu. Tassa Folketingimut qinersinerit ukua Hans Pavia Rosing ilaasortaagallarmat, aamma Otto Steenholdt ilaasortaagallarmat, taamatut tusindtilikkaanni qinerneqarujussuartarnikuupput, soorlu massakkut aamma Aki-Matilda Høegh-Damikkut Aaja Chemnitziullu illutik. Hans Pavia Rosing eqqaamaniarpara aamma Siumukkut IA-llu suleqatigiiffigalugu sassartitarinikuuaat, ukiut amerlasuut matuma siorna. Tassanilu aamma 8000 qaangeqqanikuuai inuttut qinerneqarluni. Otto Steenholdtillu aamma 26.000 qaangertarnikuullugit. Taamaammat inuit ataasiakkaat uani sunniuteqarujorujussuartarnerat taanna takornartaanngilaq. Suu, tassa ilimanarpoq aamma uani kivitsisinnaaneri taakkua tullinnguuppagut takussallugu Qarsoq Høegh-Dam Nalerarlu siuttuuniarpasipput. Kisianni ukua partiit allat inissat aappaanut tigusisussat inuit ataasiakkaat qanoq qinerneqarneriniik kivinneqartussaarpasipput. Soorlu illoqarfiit annerit tikikkutsigit Ellen Scharfe allalluunniit inuit ataasiakkaat, Demokraatineersut IA-meersullu aamma kivitserujussuariataarlutik aamma partiimut iluatsitsisinnaapput. Tassa oqarfigineqarpunga aamma Maniitsoq piareertoq taakkua takusinnaavagut, tassa taasiartortut 41 procent taasisartut immaqa 41 procent tassa taasiartorsimapput siulleq tassa normu etsitut ukua taaguunneqarnerpaat qiviaraanni Qarsoq Høegh-Dam Naleqqaminngaanneersoq 278-inik taaguunneqarsimavoq. Tulliatut Ellen Scharfe Atassummeersoq 123-nit kiisalu Anna Wangenheim pingajuattut 97-init taaguunneqarsimalluni. Uku atit sinneri ilisarnartuupput unnuk manna takullattaakkagut. Taava pissanganassooq partiikkaartumik qanoq inissinnersut, tassa Naleraq 317-inik taaguunneqarpoq, Inuit Ataqatigiit tulliullutik 200-nik taaguunneqarput, Atassut 170-init, Siumut 121-nit, kiisalu Demokraatit 113-init. Aminnguaq. Ja. Siumut taasisimigut kinguariallattaartoq takullattaarparput. Maniitsumi minus 30 procent ilaa annertuvoq. Aamma aatsaannguaq takusarput nuna tamakkerlugu kisitsisit takutippaat Siumut kinguariartoq. Kinguariangaatsiartoq taama oqarsinnaarpasippugut. Ilaa inoqarfinni inukinnerni kisitsisit siulliukkajuttarput saqqummersut. Qangaanerulaartoq tassa inoqarfiit inukinnerit tassaasarput tassaakkajuttarput Siumumut qinersisartut. Assiliaq taanna allanngoriartorunarpoq. Kisianni aamma immaqa ulluni makkunani politikkikkut pisut kinguneri uani takullattaalerpasippagut. Ja, tassa oqarfigineqarpunga massakkut nuukkallalaassasugut Pikkikkunnut, Pikkikkut takanna. Taamaappoq. Tassa ingerlaqqittussaavugut partiit ilaannut, kisianni aamma immaqa eqqartulaarsinnaavarput, immikkut maluginiarnarpoq ukua imaat siuttut imaluunniit qinigassanngortittut ullaarnganiilli assersuutigalugu Nuup Timersortarfissuit Illorsuup silataaniipput. Issittukasiusoq. Kisianni aamma taamatut ingerlasoqartarnera piareersarnermik aamma imaattoq ilaqartarmat assersuutigalugu Ineqi oqarpallappoq imaat, qinersineq matummat plakatinik piiaasimallutik. Aamma Nuummi sila perluttukasiugami tassa plakatinik piiaasimapput. Taavalu kingorna partiit imaat kateriffianukarlutik. Imaannaannaasumik. Suu, tassa qineqqusaarnerup nalaani ila pissutsit assigiinngitsut piareersarnerit, nammineq qineqqusaarutissanik suliaqarnerit, agguaassinerit, social medianik atuinerit, taavalu saniatigut taamatut plakatiliornerit, assilitinnerit, nivinngaassuinerit, taava atoreerpatalu piiaaqqinneq. Aamma suliaangaatsiarpasittarpoq tamakkununnga. Tassa imaanngilaq fjernsynit saavani oqaloriarta. Kisianni aamma allarpassuarnik suliaqarpasittarsimassapput. Ja. Qularnanngitsumik aamma ullaaq manna qinersivik ammarmat ukua qinigassanngortittut, qanoruna, isaarissat eqqaanni pillutik qinersisartunik ilassinneqattaarput. Nillertukasimmiissimassapput. Joo. Tiimerpaalussuit. Taavalu aamma ulloq takinaakuttoornarsimassooq. Ila ullaarnganiit taamatut piareersaateqariarlutik, qinersiartortut ilassiorlugit immaqalu aamma partiit tunissuteqalaartarput. Nallukattat. Joo. Saveqqat. Ja. Allallu. Suu. Pikkunartarsimassooq. Imaat unnuk tassami kisitsisit naggataatigut aamma apeqqutaalertarami ila. Joo. Aamma kisitsinerit pingaartumik immaqa kinguaraangata inernerit assigiinngitsut kisitsineersut nuisinneqarsinnaajorami imaaliallaannaq. Ila tusareerparput aamma akuerineqaqqaassasut qinersinermi nakkutilliisoqarfimmi taama taaginnaraanni. Ila sorparujorujussuit qinersinerup nalaani ingerlatinneqartartut makku ilagiinnarpaat. Yes. Taava massakkut soorunami ikaarsaaqqeriarta. Tassa paasitinneqarpugut kisitsisit Ittoqqortoormiininngaanneersut piareertut taakkua qimerlualaassavagut taasiartortut, tassa taasisartut 60 procentii taasiartorsimapput, amerlanerungaatsiarput allanut naleqqiullugit sumiiffimminninngaanniit. Naleraq 40-nik taaguunneqarpoq, Demokraatit 34-nit, Inuit Ataqatigiit 27-nit, Siumut 21-nit kiisalu Atassut 12-nit. Tassa Naleraq tassani aamma oqarsinnaavugut siuttutut inissisimasoq. Taava taaguunneqarnerpaat qulit nuiseriaratsigit takusinnaanngorparput Naleqqaminngaanneersoq Qarsoq Høegh-Dam taanna taaguunneqarluarsimasoq tassa 37-nit, tulleralugu Demokraatininngaanneersoq Anna Wangenheim pingajuattullu inissilluni Ellen Schiaff Atassumminngaanneersoq qulinik taaguunneqarsimavoq. Tassa taanna eqqartugarput normu to-tut immaqa, maanna Naleqqamut nuuppugut. Tassa aatsaartuinnaq Qarsoq Høegh-Dam Naleqqap Nuummi katerisimaarfianut iserpoq. Sivisuumik utaqqineqarnikuuvoq. Tassa sila. Annannguaq piareeriarpat maani Qarsuk Høegh-Dam tassa Folketingimut qinersinermi Naleqqaminngaanniit angusarissaartoq. Erniinnannguaq apersulaarsinnaassallugu. Maanga qanilliimmeriarpat aggersulaarsinnaassagunarsuarput kisianni aamma partiimi ilaasortat maani katerittut pilluaqquisaqattaarneranni maani Nuummi qapiarfiusaami katerisimaartarfimmi partiip illersuisuini pilluaqqusisunut naasaaqqaalaarallarpoq. Maanga puunniarnera tassa utaqqineqangaatsiaqqaarnikuuvoq tassa Nuummi anorlerami nittaallunilu taamaattumik aqqusinertigut angallanneq kingaallaqqangaatsiartorujussuuvoq. Taava tuamilaarluta Erniinnannguaq apersorsinnaassagunarsuarput. Qarsoq Høegh-Dam massakkut qanoq misigissuseq? Hallo. Ajunngeqaaq. Nakaaingasak iserlusi! Nakaaingasak. Qinersinerup qanoq taamatut naammassinissaq ilissi ilimagisimavisi imaluunniit qanoq ilimassuuteqarsimavisi? Ai, tarningit malugilaarsigit inuit sinerissami saaffiginnittut soorunami tiguarput suli inerneri piareerinngillat kisianni inuiaqatigiit qisuariaataat tusaaneqarput taamaasilluta inerneri apeqqutaallutik qanoq inississanersut sullissavassi suna tamaat tikillugu sapinngilagut, sapinngilagut, allakuulerput! Sunaana oqariartuut ilissi anngukkusutarsi qinersisartuni taama tigulluarneqarpasitsigisoq? Tassa ilumoorussineq tunngaveqaqqissaarneq kisianni tassa qujaffigerusuppara qineqqusaarneq aamma soorunami taamaattoq suli kisitsivugut kisianni tusaasinnaavarput neriuut allannguilerneq soorlu pingulersoq! Soorlu pingulersoq! Tassa. Kisianni tupannaqaaq soorunami tupinnaqaaq aatsaat takugaanni qinersivissaq ulloq naallugu aamma makkua peqataallutillu pinikuusut ataasiinnaanngisaannarpoq aamma ilissi peqataassaasi. Tassa ataatsimoorneq taanna assut. Aa, ingasappoq suu. Tassa Folketingimi pingaarnertut siullertut suliassarsuussava? Umaguara suli kisitsivugut. Aap. Taamaasilluta ilissillualaarleriarluta aamma manna. Ilissilluaqqusikkassi. Tassa soorunami ingerlaannaq suliartussaavoq unnuaqeqqaannaaraluartut. Taamatut aallartinnissaa piaartumik Danmarkimi inerneri aamma takuarput tukalaartut taamaasilluni kalaallit aamma maani oqartussagut ataatsimoornissaat taanna inisseeqataassaaq aatsaat allannguissaaq taava. Suu. Taava Danmarkimi sorli tassami, namminerluunniit naluaat, namminerluunniit naluaat, taamaammat maani tunuliaqatsigut ilannguttariaqarput. Naalakkersuisut Inatsisartullu tunuliaqutsiillutik oqaloqatigiissaapput ingerlaannaq ataatsimoonngikkutta ataatsip allat partiip aalajangersavaa pinnguaraluta tamatta ataatsimoorluta inissiisariaqarpugut taamaammat suu. Sorliit, Socialdemokraat siulersugai imaluunniit Venstre siulersugai. Namminerluunniit naluaat taamaammat ataatsimoorsaat Kalaallit Nunaanni naalakkersuisuuppata kikkuuppata Danmarkimut ataatsimut oqaaseqanngikkutta angusaqarnavianngilagut. Suu. Tassa maannakkut ingerlanera Naleqqamut taamatut naammassissappat. Aap. Nunatsinniit qinigaaqataasorlu qanoq suleqatigiittigissanerlusi? Tassa. Kalaaleq uanga oqareerpunga, uanga oqareerpunga kalaaleq kinaluunniit aallartitaq, Kalaallit Nunaat nalunngilarput sinnissagaa, Danmarkimi aallartitaq, Danmarki sinnissavaa. Taamaammat inerneri takulaariarlugit kisianni tusaasinnaagunarparsi neriuup pavaniippoq, aali Iisaq, aali Juno. Pavaniipput, allannguilerunarpugut, partiit toqqat naammatsiffigigunarlugit inuit allanngorusunnik aamma takutippaat tunngaveqaqqissaarneq. Tassa taamaammat tunngaveqaqqissaarneq kalaallit aallaavigalugit qanoq pingaartiginersoq. Suu. Ulloq ilinnut qanoq issimava? Tassami kisitsisit maannakkut takkussoruttulerput. Tassa. Ulloq ilinnut qanoq issimava? Tassa qineqqusaarneq, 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 qineqqusaarneq. Tusarnaaqqikkulaarami kisianni qineqqusaarneq taamaasilluni. Tassa qineqqusaarnerup inerneri suli ingerlapput. Taamaammat taassuma kingorna ersarissassaagut aamma KNR-iliartoqassagunarpoq tassanngaanniit. Suu. Suu, unnuk naalluarisiuk. Qujanarlu aamma ilissilu ingasappallaarpoq allannguisa. Allannguisa. Tassa massakkut kisitsisit aamma sammeqqilaassavagut, Narsaminngaanneersut takkussimapput, taakkua takupallalaarsinnaavagut tassa Narsaminngaanniit. Inuit Ataqatigiit tassani taagunneqarnerpaasimapput, partiitut 275-inik taagunneqarsimapput, Siumut 111-init, Demokraatit 91-init, Naleraq 85-init, kiisalu Atassut 24-init. Tassa 52 procentii taasisartut taasiartorsimapput qinersisartut. Taava ukua taagunneqarnerpaasimasut takoriarutsigit. Narsarmioq Inuit Ataqatigiinneersoq Kalistat Lund taanna taagunneqarnerpaasimavoq 159-init. Aamma Ineri Skaarup Kielsen Siumuminngaanneersoq 74-init. Taavalu Naleqqaminngaanneersoq Qarsoq Høegh-Dam 73-init. Tassani nikittoqalaarpoq tamatumuuna Inuit Ataqatigiit tassani partii anginerpaanngorsimavoq Narsami Aminnguaq. Aa. Ineri Kielsenip tassami uanga malinnaanera naapertorlugu qineqqusaarluaraluarpoq, kisianni immaqa uani Siumut ulluni makkunani politikkikkut, nunatsinni politikkikkut pisut tunngavigalugit inissisimanera aamma qinersinermi uani erserunarpoq. Kinguaraluttuit qanoruna. Kinguaqqanerat takullattaalerparput. Tassami aamma immaqa oqaannarsinnaagunarpugut, naliliisartut akornanni ilaatigut aamma eqqartorneqartarmat Naalakkersuisut ukiup ataatsimi sulinera uani Folketingimi qinersinermi immaqa nalilerneqaatigissagaat immaqa. Taamaappasippoq. Ila. Tassa aajukua Narsaminngaanneersut tassa taakkua Inuit Ataqatigiit 275-inik taagunneqartoq, Siumut 111-init, Demokraatillu 96-init. Kisitsisit allat massakkut aamma takussavagut, tamatumuuna Paamiuninngaanneersut, tassa qinersisartut affaat qinersiartorsimapput, Naleraq 136-inik taagunneqarsimavoq, Inuit Ataqatigiit 130-init, Siumut 105-init, Atassut 61-it, taavalu aamma Demokraatit 54-init taakkua taaneqarsimapput. Taava taaneqarnerpaat qulit nuiseriarutsigit qullerpaamik inissisimavoq Qarsoq Høegh-Dam 126-inik taagunneqarsimasoq. Tullia Ellen Scherfe Atassumminngaanneersoq 47-init, Anna Wangenheim Demokraatineersoq 35-init, Nivi Rosing Inuit Ataqatigiinnit 33-init, taavalu Siumuminngaanneersoq Doris Jakobsen Jensen 33-init, taakku partiit tallimat tulleriiaarlugit taamatut taaginnarpakka. Qarsoq Høegh-Dam tassani tassa taagunneqarnerpaatut inissisimasoq takoqqipparput. Saara. Suu, tassa taanna ilimagilereernikuugatsigu aamma tupaallannartortaqarpallaanngilaq. Kisianni una nuna tamakkerlugu assiliaq qiviaraanni aatsaannguaq apeqqutigisoq Aminnguamut ila oqaaseqarfigissagaanni Inatsisartuni qinersisimanerminngaanniit massakkut qanoq nikeriartoqarpa, tassani malunnartumik Demokraatit kinguariartaarnerat malunnarpoq, kisianni immaqa aamma Atassutip qineqqusaarluarnera peqqutaaqataalluni. Taamatullu aamma ila Ellen Scherfip aasiit uani inuttut qinigaalluarsimanera Atassummik kivitsisuusutut oqaatigineqartariaqarpoq. Imaassinnaavorli ukua kisitsisit uanga ima nalilerpakka Atassutikkut Demokraatini tigooraanerusimapput, allanik tigooraavallaaratik, nuna tamakkerlugu assiliaq qiviaraangatsigu takusinnaasaratsigu ila, IA tassaniippajaarpoq. Siumut kinguariarpoq, aap, taakku Naleqqakkunut soorlu ingerlasimasut. Taamaammallu nikerarneri taakkua Inatsisartuni qinersinermi aallartinnikoq uunga ingerlalaariarluni soorlu aamma utikaallaqqitaartut Demokraatinut Siumukkunnut uteriaqqiinnarlutik. Kisianni tassa pissanganarpoq soorunami suli aamma illoqarfiit suli annerit takunnginnatsigit. Una aamma eqqaarusullugu una Siumumut tunngatillugu tassa Kim Kielsen naalakkersuisuni siulittaasuusimasoq aamma siornatigut ukiorpassuarnilu Siumumi ilaasortaasimasoq tassa partiimini aneqqammersoq Paamiut illoqarfigimmagu tassa uani takusinnaavarput partiitut nummer 3-tut maanna inissisimavoq. Kisitsisit allat aamma takkupput, tamatumuuna Qasigiannguaninngaanneersuupput, taasiartortut affaa sinnilaarlugit taasiartorsimapput, qinersisartut affaa sinnilaarlugit. Naleraq nummer 1-itut inissisimavoq, tassa 115-init taaguunneqarsimammat, Siumut 99-init, Inuit Ataqatigiit 76-init, Atassut 46-nit kiisalu Demokraatit 32-nit. Tassa taanna assiliaq takoqqipparput aamma taaguunneqarnerpaat taakkua qulit takulaariarutsigit aamma tassa taakku atit aamma uteqqipput, tassa Naleqqaminngaanneersoq Qarsoq Høegh-Dam 104-nit taaguunneqarsimavoq. Siumuminngaanneersoq Ineqi Kielsen taanna 47-nit, taavalu Atassuminngaanneersoq Ellen Schiaffe 30-nit. Parti taanna Naleraq tassa siuttutut tassa inissisimasutut taamatut takoqqipparput. Eqqaamaniarpara aamma Inatsisartunut qinersinermi taamatut paja inissinnikuusut. Suu. Taava nuna tamakkerlugu soqutiginassaaq maannakkut qanoq inissisimanersut. Maannakkumut kiseriikkat 25 procentiinnarigaluarpaat, kisianni takusinnaavarput taaguunneqarnerpaat qulit nuisikkaanni tassa Naleqqaminngaanneersoq Qarsoq Høegh-Dam nummer 1-itut inissisimavoq, taanna 1429-nit taaguunneqarsimagami. Ellen Schiaffe Atassummeersoq 464-init kiisalu Demokraatininngaanneersoq Anna Wangenheim 384-init. Tassa taanna assiliaq suli taanna taamaakkallartutut isikkoqarpoq. Tassa Naleraq partiitut anginerpaatut 1709-nit taaguunneqarsimavoq, Inuit Ataqatigiit 1264-init, Siumut 978-init, Demokraatit 764-init kiisalu Atassut 645-init. Aminnguaq. Tassa assiliaq ersarissiartuinnarpoq. Naleqqakkut qinigaanerpaallutik nummer 1-tiuinnaavilerput ukunani kisitsisinut saqqummertartuni. Kisianni aamma Atassut kinguaanamik siuariaateqartoq taanna ersarippoq. Siumullu kinguariangaatsiartoq maannamut ila. Kisianni takulaariartigu kisitsisit aamma oqareernittut illoqarfinni anginerniit aamma kisitsisit takkukkaangata ilaatigut nikititsisoqalaartarmat. Kisianni Saara ilimageriigarput taanna ila, assiliaq tassaniippoq, tassalu Naleqqakkunniit Qarsoq Høegh-Dam qinigaanerpaasaqattaartoq takoreeratsigu assiliaq taanna ingerlaannassagunarpoq. Tassa pissanganassaaq illoqarfinni annerni ukua partiit allat nummer 2, 3, 4-lu. Ja. Nikeqqissinnaassanersut. Tassa taanna. Tassa inissaq aappaanut tunngasoq pissanganassaaq kikkunnit tiguneqassanersoq. Tassunga killilaariarluta maanna ilatsinnut Hans Jukkukunnut nuussaagut. Aap, Torakkunnut qujanarujussuaq. Massakkut nalunaaqutarput tassa 23.23. Ja. Qassinngorpa? Tassa. Suna tamarmi pissanganarsiartulerpoq. Suu, tassa qanilliartorpasippoq. Ja, suu. Ilernerat takunissaa. Taava massakkut suleqaterput Katrine piareersimammat tassunga ikaarsaaginnarpugut. Tassa pissangarujoorunarput. Qanoq ippisi, anersaartorpisi? Ja, ja, soorunami. Ja, ja, anersaartorpugut, kisianni pissangarujoorpugut. Kisitsisit takuteqattaarpaat soorlu ilissi Elinillu marluullusi unammerpasilersusi. Qanoq ippa? Aalajangiisussaq tassami pissanganartorujussuarmik killeqatarsinnaasugut takusinnaavarput. Taanna, ja. Qilanaarluta utaqqissavarput. Jens Frederik, ilima una kinguariaqattaalaarsimavusi ilaatigut. Kinguariaqattaalaarsimavusi ilaatigut. Ilimagivik tassa soorlu illit naalakkersuisumik sassartitaqarnersi peqqutaaqataasimasinnaasut? Imaassinnaavoq, kisianni tassa naggaterpiaani soorunami inuiaqatigiit taanna aalajangigassarivaat. Kisianni aamma isumaqarpunga akisussaaffimmi taama annertutigisumik tigusilluni. Taanna akeqarsinnaasarpoq. Taamaammat pissangalluta suli utaqqimaarpugut, eqqaamassavarput suli naammassinngilagut. Tassa pissangarujuussaassi. Unnuk qanoq atorujoorpisiuk? Tassa nuannersumik atorparput, uagutsinnut pingaarpoq ulloq qinersivik, tamanna oqartussaaqataaneraa taanna ajunngitsumik atortuarnissaa. Eqqaamassavarput nunarsuatsinni nunarpassuarnik kiffaanngissuseq taanna pigineqanngilaq. Taamaammat qanorluunniit pisoqassagaluarpat nuannaarluta ulloq atussuarput. Anna, illit uku akunnerit tulliuttussat. Qanoq eqqissisimaniarsarerujuussavit? Tassami avatangiiserissaaraangatta ilaa ajornarpoq. Taamaammat avatangiiserissaarama eqqissillunga toqqissisimallunga nuannaarlunga unnuk sinneri atissavara malinnaallutalu. Folketingimi qinersinermi kingullermi illit aamma qinigaanerpaat ilagivatit soorlu isinngilaalaappajaarlutit. Massakkut aamma taamaaqqissappat. Taama inerneqaqqeriataassappat. Qanoq tassami, qanoq ilissavit? Tassami inuiaqatigiit taanna aalajangissavaat, aamma soorunami kisianni uggorissavara. Taamaattorli aamma innuttaasorpassuit aamma una tunngavilersuutigigamikku nunatsinni erliginnillutik sulilluarnera ilaatigut oqariartuutiginera aamma paasilluarpara. Kisianni aamma naggaterpiaani tassa inuit tassa taanna aalajangigassaraat. Uanga suli upperigaluarpara pitsassuarmik angusaqarsinnaalluta. Taava tassa unnuk sinnera qanoq atorujuussimaarpisiuk? Tassa malinnaassuugut, nuannisassuugut, aamma takkussuutilissapput illoqarfiit aamma anginerit, tassani qanoq isikkoqassanersoq inissikkumaarnissarpullu qilanaaralugu unnuk sinnera atissavarput. Qujanaq apersulaarsinnaagassi. Qujanaq. Imaallaammi Demokraatikkut aamma killiffissiulaarpagut. Aap, Katrinamut killiffissiuineranut qujanarujorujussuaq. Silamaannamut 33 kisinneqarsimalerput imatut officielt pisortatigoortumik. Taavalu kisinneqarsimasut 5555 maannamut. Suli aqqutissaqangaatsiarpugut. Ja. Piffissaq eqqarsaatigigutsigu. Immaqa nipilersukkamik tusarnaartugut taanna. Ja. Lima Inui, tusarnaalaartigit. Aap, Lima, inuinut qujavugut, massakkullu nipilersukkami tullianik taqqalaarti. Tassa massakkut kisitsisit Nuumminngaanneersut piareermata Toorakkunnut Misaallak. Tassa kisitsisit maanna takusassavut tulliit tassaapput Nuumminngaanniit pissanganaq. Imatullu inissisimapput partiikkaartumik Inuit Ataqatigiit 2849 taaguunneqarsimapput, Demokraatit 1965-init, Naleraq 1273-init, Siumut 866-init kiisalu Atassut 715-init. Sara. Ja, tassa Nuuk, qanoq ilisarnaatitoqaa kingullermi qinersinermi Inatsisartunut nikiallannikoq uunga soorlu qinersinermi uteqqissimavoq ila IA Demokraatiniit anginerulluni. Tassa pissanganartua massakkut tassaalerpoq taava kikkunnukua qineqqusaartut akornanni taama qinigaatigisut. Naaja H. Nathanielsen tassani qinerneqarluarsimavoq. Taannalu aamma immaqa ilimanarsimasinnaavoq. Tassa assiliaq taamaalilluni nikilaarpoq Inuit Ataqatigiinninngaanniit Naaja H. Nathanielsen 1361 taaguunneqarpoq. Demokraatininngaanneersoq Anna Wangenheim tulliatut inissippoq 1251-init, taavalu Naleqqaminngaanneersoq Qarsoq Høegh-Dam 1073-init. Kisitsisit suli taakku qaffasipput 1073-it, Anunnguaq. Suli qaffasipput aamma, unaana misissorigaanni Siumukkut sumi inissisimanersut. Tassami uanga isumaqarpunga aamma uani takutitsisoq, imatut oqarsinnaalersugut nunatta iluani politikkikkut pissutsit Siumup kinguariaatigai uani. Taanna ersarissumik oqaatigisinnaalerunarparput. Kisianni Qarsoq Høegh-Dam 1000-it sinnerlugit aamma Nuummi qinerneqarpoq, taamaammat suli toppimiippoq aamma. Kisitsisit tamakkiisut qiviarutsigit aamma suli toppimiinnissaa ilimanarpoq. Taava kisitsisit tamakkiisut takulaartigit nuna tamakkerlugu qanormita inissisimappat. Maannamut tassa kiseriikkat 69 procentimut killipput. Taakkuna takusinnaavarput normu etsitut inissisimasoq Naleqqaminngaanneersoq Qarsoq Høegh-Dam, taanna 2627 taaguunneqarsimammat, Demokraatininngaanneersoq Anna Wangenheim tulliatut inissippoq 1786-init, kiisalu Inuit Ataqatigiinninngaanneersoq Naaja H. Nathanielsen 1706-init taaguunneqarsimalluni. Tassa aamma Ellen Schiaff Atassumminngaanneersoq, tassa politikkimut uteqqinnikoq, taanna top fem oqarsinnaagutta tassa inisseqqippoq, taanna 1106-init taaguunneqarsimagami. Kisitsisit Kalaallit Nunaannut tunngasut taakkua partiikkaarlugit qiviarutsigit Inuit Ataqatigiinninngaanniit 4775-init taaguunneqarput. Naleraq 3540-nit, Demokraatit 2941-nit, Siumut 2303-nit, kiisalu Atassut 1583-init. Uani immaqa eqqaalaarsinnaavarput tassa nuna tamakkerlugu Siumut taanna sisamaattut inissisimammat. Sara. Siullertut, Ellen Schiaff sassajaarsimappat immaqa suli malunnaateqarnerusumik Atassut aamma siuariaqqissimasinnaassagigaluarpoq. Uani tupaallannalaarpoq IA siuttunngoqqimmat uani. Naleraq qaangerlugu. Tassa tassani takusinnaavarput nuna tamakkerlugu siorna qinersisoqarmat Inatsisartuninngaanniit assiliaq aamma allaaneroqqippoq uani Folketingimut. Taamaammat nikeriaqqittoqarpoq, pissanganartua unaassooq arlaatigut angoqqissinnaassaneraat sulimi illoqarfiit. Suu. Allat tigunnginnatsigit. Illoqarfik angisooq aajuna tassa Sisimiut illoqarfiit annersaat tulliat nunatsinni. Tassani takusinnaavarput Inuit Ataqatigiinni 718-init taaguunneqarsimasoq, taavalu Naleraq 582-init, Siumut 365-init, Demokraatit 248-nit kiisalu Atassut 225-nit. Tassani takusinnaavarput Sisimiuni Inuit Ataqatigiit siuttuusoq. Aqqalukkut. Taava Fontain. Takusinnaavarput una tassa qulit taaguunneqarnerpaat qivialaariaraanni Naleqqaminngaanneersoq normu et-itut inissisimavoq Qarsoq Høegh-Dam, taanna 517 taaneqarsimagami, qinerneqarsimagami, Inuit Ataqatigiinninngaanneersoq Aqqalukuluk Fontain 271-init, kiisalu Demokraatininngaanneersoq Anna Wangenheim 164-init, kiisalu Atassuminngaanneersoq Ellen Scherfer taanna 160-init taaguunneqarsimavoq. Tassa eqqaareersinnaavarput Aqqalukuluk Fontain Sisimiuninngaanneersuummat. Taava taanna aamma maanna assigiaq ilaa. Ja. Sumiiffii naapertorlugit aamma qinersisaat tassaniittartut aamma takoqqiinnartarput. Taava oqarfigineqarpunga maanna Sisimiunut nuulaassasugut suleqaterput Ole simavoq. Takanna Ole. Ole Petersen tassa nuiniartussaavoq, takanna Ole. Maanna Hotel Sisimiunut appakaakkatta maaniipput Inuit Ataqatigiit Sisimiuni, tassa Inuit Ataqatigiit maangalu iseratta nuannaartunnguaqarpoq. Taavalu apersulaassavara Juliane Enoksen, Inuit Ataqatigiit. Juliane, maannamut takusasi nuannaartitsinnguatsiaqaat. Assorsuaq nuanneq, issiavik taanna, Inuit Ataqatigiinni pigisarput qulakkeerparput. Qujanarujorujorujussuaq qinersisitsinnut, nuannaaqaagut, amerlanngikkaluarluta kisianni taanna tatiginninneq tunniussaa inuiaqatitsinnut. Qujanarujorujorujorujussuaq, qulakkeerinneqataagassi aamma ilissi. Unnuup ingerlanerani maani susoqarpa? Ataatsimoorluta pissangaqataavugut nuannersumik maaneeqatigiilluta. Kisianni qulakkeerusullugu Sisimiuni maani Folketingimi kingullermi aamma, qanoruna. Issiatitaqarnikuulluta tamaat taanna pigiinnarusunnissaa qulakkeerusunnikuuarput, tassunga sulinikuuvugut Sisimiuni Inuit Ataqatigiit. Taamaammat tunuliaqutigut ukuusut, qujanarujussuaq taakkua qulakkeerinneqataammata. Tassa oqarsinnaavisi Inuit Ataqatigiit Folketingimi issiatitaqaleqqissasut? Tassa taanna qulakkeeqqavarput. Qujanaq. Nuannisarluarisi. Qujanaq. Tassalu Sisimiuninngaanniit taamaalilluta ilanngutassiilaarpugut Inuit Ataqatigiit katersuuffianni Hotel Sisimiuni. Suleqatitsinnut Ole Petersenimut qujavugut. Atagu nuna tamakkerlugu kisitsisit taakkua takoqqilaartigit. Tassa taaguunneqarnerpaat qulit nuisikkaanni siullertut inissisimavoq Naleqqaminngaanneersoq Qarsoq Høegh-Dam, 3178 taaguunneqarsimalluni. Tulliatut inissippoq Demokraatininngaanneersoq Anna Wangenheim, 1792 taaguunneqarsimavoq, kiisalu Inuit Ataqatigiinninngaanneersoq Naaja H. Nathanielsen, 1712-init, kiisalu Atassummeersoq Ellen Scherfer, 1121-init. Taamatut inissikkallarpoq. Tassa nunarput tamakkerlugu maannamut kiserikkat 75 procentimut killipput, tassa 25 procent sinneruppugut taamaalilluta. Qineqqusaaqatitik katappaat. Taakkua qinigaanerpaasutut inissittussat partiini ataasiakkaaniit. Taamaammat isertussat taakku ilimanarsipput ila kikkuussanersut partiivi nikeqattaarseqqissinnaanissaa taanna eqqaassanngikkaanni. Aatsaannguaq takusatsinni inuit allattorsimaffianni Qarsoq tassa siullioriarami. Taava nummer to Anna Wangenheim, nummer tre Naaja Nathanielsen. Amerlanngitsunik nikingapput taakku nummer to, nummer tre-lu. Kisianni eqqaamaneqassaaq partiikkaaramik. Partiikkaaramik, aa. Inuit ataasiakkaat qinerneqarnerpaat marluk taakkuusussaanngillat. Partiit, nuisasut massakkut. Partiit tassaaginnarpoq qinerneqarnerpaat inuit ataasiakkaat. Kisianni uku soqutiginartut Kalaallit Nunaannut tunngasut partiit taakku takoqqikkusunnarsinnaagaluarput. Qanoq inissisimappa aamma? Nuna tamakkerlugu partiit. Aaku. Tassa takusinnaasatsitut Inuit Ataqatigiit taakkua anginerpaagallarput, tassami suli 25 procent naammassinngillat. Kisianni tullersortiminnik Naleqqamut eqqarsaatigalugu amerlanerungaatsiartunik taakkua taaguunneqarsimapput. Tassa assiliaq taannaarpasippoq. Massakkut suli kisitsisit tigunngisagut illoqarfinneersuugaluarlutik apeqqutinngorpoq ila uku 1800-ngajanni nikingammata. 1600, qassiuna, 1200-ngajanni nikingammata. Anguneqaqqissinnaassanersoq Naleqqaminngaanniit IA. Kisianni tassa IA-mi qinigaanerpaaq, Naleqqamilu qinigaanerpaaq, taakkuusussaarpasipput isertussat. Pissanganaq. Tassa 75 procent maannamut naammassisimalerput. Una eqqaalaarsinnaavarput suli illoqarfiit arlaqarmata suli pinngisagut assersuutigalugu Qaqortoq ila suli tigunngilarput, arlaqarput suli tigunngisagut Aasianninngaanniit, Ilulissaninngaanniit, Qaanaaq, tamakkua suli tigunikuunngilagut, pissanganassapput taakkua qanoq nikisitsisinnaatiginersut illoqarfiit, Ilulissat imaassinnaavoq. Tusaasinnaasakka malillugu Qaanaaq maanna piareerpoq, atagu takutigu Qaanaami. Imatut inissipput, affai sinnerlugit qinersisartut tassa taasiartorsimapput, Siumut taakkua 97-init taagunneqarsimapput, Naleraq 81-init, Atassut 56-init, Inuit Ataqatigiit 45-nit kiisalu Demokraatit qulingiluanit. Soqutiginaq taava tassa tullinnguullugit takorusunnassapput aamma taakku qulit taagunneqarnerpaat, taakkunani inissippoq siullertut Naleqqaminngaanneersoq Qarsoq Høegh-Dam 66-init taagunneqarsimavoq, Atassumminngaanneersoq Ellen Scherfe 40-nit, Siumuminngaanniit Ineqi Skaarup Kielsen 35-nit, kiisalu Siumuminngaanneersoq Doris Jakobsen Jensen 23-nit. Taava aamma Siumuminngaanneersoq Najaaraq Møller 12-init. Taakkunani immikkut immaqa aamma naluara taama taaneqarsinnaasoq, kisianni Ellen Scherfe assut qaffasippoq nummer to-tut inissittoq. So. Aamma nummer to-jullattaarpoq kisitsisit ukua siuliini eqqarsaatigissagaanni. Tassa taamaappoq. Ukua atit soorunami aamma sinneri nuillattaareerput unnuk manna, unnuup ingerlanerani soorlu Anne Wangenheim suli qulit amerlanerpaat akornanni. Aamma ilisimatinneqarpunga suleqaterput Katrine piareersimasoq ilanngutassiinissaminut. Sumiippamita Katrine, massakkut sumiippit? Massakkut tassa Siumut katerippianiippunga. Uninngatigivakka. Uninngatigivakka. Nuuk Fleischer Kielsen Fleischer, Siumut inuusuttaaninngaanniit. Taava Ineqi. Nå, unnuk qanoq ilissinnut? Tassa unnummut taama takutitsissagigaluartigut taanna qinersineq. Suli imavugut, Siumuminngaanniit nikallungasaalerpugut, taama taanna takutittuarnikuuarput Siumuminngaanniit ukiorpassuarni. Tassa Siumut paariangaatsiarpoq. Ilissi Siumut inuusuttaatut suna pingaarnertut anguniassavisi? Aamma takutinneqartariaqarpoq ila kingullerminnga akiatitta sassarnikuuvoq Siumumik. Taamaammat Demokraatit taanna. Kisianni Siumut inuusuttaaninngaanniit uagut piareersimavugut, inuusuttorpassuit sassartittussaavagut tulliani, aamma Inatsisartuni, aamma piareersimalluinnaqqissaarpugut. Ineqi, qanoq ippit? Tassa soorunami misigissut maaniipput. Kavaajarivakka. Kisianni allannguineq akeqartarpoq. Allannguineq akeqartarpoq, aamma uani takuarput. Allannguineq akeqartarpoq. Siumut makissooq sakkortunerusumik. Sineriak illersorniarlugu sassarpugut. Aamma aasiit sassanngilagut. Inuusuttut nutaat sikkeralerput. Taamaattumik Siumut inuusuttaanut sikkeraritsi, inuusuttoqatigut sineriammiut sikkeraritsi, inuusuttut Siumut inuusuttaanut saaffiginnigitsi. Periarfissaq atorluarsiuk sineriak ineriartortitsigut. Nuuk nukitineriuaannarsinnaanngilaq, Nuuk allannguivoq massakkut. Sineriammiut, sineriammiut tusaasusi tamassi, inuusuttortasi makitissigit, taamaanngippat tamarmik Nuummiunngussapput, inoqarfiit matussapput, ajoraluartumik taama oqassapput. Sineriammiut, asasakka, qinnuigaasi, peqatigisigit, tulliani nukittinermut makissuugut. Ililaassuteqarusuppit? Siumut inuusuttoq aatsaat taama nukissutigivoq. Tassuuguuvoq, uanga uninngisaannarpugut, Siumuminngaanniit killiffissaannarpugut. Taanna uagut ilisarnaatiginngilluinnarparput. Taamaammat tullissaanimut qinersinissamut piareersalereernikuuvugut. Soorlu takunikuuvutit, Folketingimi piareersalereersugut siullerpaalluni sassartuteraarluta. Taava tullissaanimut uagut aamma inuusuttorpassuit, ila sassartut, sassartussat utaqqiinnarput. Taamaammat ikallunngisaannarpugut, taava takutissavarput sineriak tamaaviat, ila siuarsaaqqatarasarpugut Siumut, taamaattuusimanera Siumut nukittoqqutiuaannagaa Siumut inuusuttaat sineriak tamaat piusoq uterteqqissavarput Siumut ullanngorlugu allanik. Tassa Siumuminngaanniit tassuiaqalaarpugut imaallaat aamma paasisaqarfigilaarpugut. Katrinamut qujavugut. Tassa maannamut illoqarfiit marluk ilaatigut taasinnaavagut tassa suli amigaatigalugit tassaappullu Aasiaat aamma Ilulissat, taakkua kisitsisit suli tigunngilagut. Kisianni una maluginiagarput aamma unnuup ingerlanerani isumaqarpunga eqqartulaassallugu soqutiginarsinnaasoq, tassalu Siumumut tunngasoq, Siumut maluginiarneqarsimasussaavoq aamma allaninngaanniit kinguarialaartutut inissittoq, Sara. Tassa kinguariarput. Ja. Annertuumik, aammami ila nuimasorujorujussuit Siumumi siulittaasuusimasut marluk tunuaqqammerput Siumuminngaanniit. Aammalu ila nunatsinni massakkut pisut nalaanni aalajangiisuulluinnartumik inissisimasut Inatsisartut siulittaasuat nunanullu allanut naalakkersuisoq. Taassuma soorunami pisup sunniuteqarnissaa naatsorsuutigereersinnaavarput. Taamaammat taanna kinguariarnerat tupaallaatigerujussuanngilara. Pissanganassooq ila ukiut immaqa suli pingasut Inatsisartunut qinersisoqaqqissaaq aatsaat ukiut pingasut qaangiuppata, qinigaaffik tamaat naassagunikku. Taamaammat ukiut taakkua qanoq atussaneraat pissanganassooq. Aammalu allanngueqqinniarsarissanersut massakkut ila siuttoqarnermik eqqarsaatigalugu. Una aamma eqqaassallugu soorlu soqutiginalaartoq tassami aamma Folketingimut qinersinissaq sioqqullugu tassa aamma naalakkersuisuninngaanniit Siumukkut tunuarnikuupput. Aminnguaq. Taanna uanga isumaqarpunga pillarneqaatigigaa arlaatigut Siumup. Kisianni aamma ila Inatsisartunut qinersinermi kingullermi Siumut aamma appariangaatsiarpoq. Qinersisitigut. Taamaammat ila tupinnanngitsumik aatsaannguaq suleqatitta Siumukkormiut pulaarmagit. Tupinnanngitsumik pakatsisimaarlutillu qamuuna anniaateqarpasillutik, oqaaseqarput Siumut qaqeqqittariaqarnera taanna oqariartuutigalugu. Maluginiarpara immikkut Siumut inuusuttai qinersinerni tulliuttuni sassartitaqarnissaminnik neriorsuipput taavalu oqarlutik aatsaat taama nukittutigalutik. Tassa ila pisut politikkikkut pisut ulluni makkunani pisut Siumup pillarneqaatigivai uani qinersinermi. Taamatut oqaaseqariarluta maanna nuulaassaagut Hansiuk Kukkunnut. Hansiuk Kukku takanna. Tassa Pikki maannakkut isigisinnaasagut ukua kisitsisit qinersinermit, qanoq, qinersineq KL-iminngaanneersoq maannamut unnuaqqat unnuaqqeqqaartuarnerani. Ja. 44 kisinneqarsimapput. Taavalu 15.755 maannamut kisinneqarlutik. Ja. Immaqami nipilersulaaginnarutta. Qaami immaqa nipilersuummi tusarnaalaarniarta. Innerugalat takanna. Qujasaqaanga tunisarmanga inuussutissarpassuit. Issaqarluarama. Kinguaarippassuit akornanni.